SK. Kardom. Oh. Lake heroine lo yo. Samson. Lasi pini video bai pulo dak Binnom Vlog dak bo dak heroine along vlog bonai do lapen video short video bonai kereng pila si sabo dak bang tum cherap dun lapen do dak pu SK do lapen pu Samson Ingti Kathar do lapen pu Ari Sangho atum do yo. Lasi nema talo. Camera action. Lapen pu jirpo ta channel do yo, Phathapati Vlogs pu. Lapen Phathapati mane ta, mane so vlogs edit chok chok sita mane Phathapati lo lang si, lasi media Phathapati. Chok chok sita upload det ya lo bu. Oh. Phathapati Vlogs pu. Nanglitum neli channel lo, aki lang lo de, subscribe ita. Lapen pu jirpo channel ta subscribe. Lapen support tha so channel ta, un teke subscribe un tha, share un tha, lapen like un tha. Pen hadak chingvai bomlo non yo, kosonsi shooting nangji ma pu, a role thon lo. Lapen puke actress lo yo. Upas John. Lapen puke bhai lo yo. Lapen guys, de pini ning arong pik athe mate la Binnom Vlog ta nephan nang contact lo. Oh, pini shooting do pele la so video channel along he, Binnom Vlog along he. Lasi nephan nang ponlo, shooting ap nang pusi nangdunlo neta lapen non puke bang shooting bomlo yo. Than bomlo, lason kosonsi klem nangji ma pu a role hedi. La video bang, a video bang nang langdun thu bom den te. Wait, tangna punon. Non main atum apart dak tanglo lapen non ke arloso atum apart danglo. Lapen pulang yo puke non bang thanok lo la Binnom Vlog bang la bang thanlo. Kosonsi klem nangji ma pu lason than lapen non ke arloso atum apart lo. Te video bang nang langdun thu bom. Part le. Nang nang subo non. I want. Yes, ke lo. Pen hadak chingvai bomlo non yo, kosonsi shooting nangji ma pu a role thon lo. Lapen puke actress lo yo. Upas John. Lapen puke bhai lo yo.